මනුෂ්‍ය ලෝකයේ දියුණුවත් සමගම අත්වැල් බැඳගනිමින් නොයෙකුත් ව්‍යසනයන් හා රෝගකාරකද පෙරට වඩා හිසෝසවන ආකාරය මෑත ඉතිහාසය තුළ දක්නට ලැබුණු කරුණක්. බෝවන රෝගයන් බොහෝදුරට තුරන් කර හෝ පාලනය කර ඇතත් බෝ නොවන රෝගවල ව්‍යාප්තිය පසුගිය දශක දෙක තුනක කාලය ඇතුළත සීග්‍රයෙන් ඉහළ ගොස් තිබෙනවා. මේ අතරින් පිළිකාවලට හිමිවන්නේ ප්‍රධාන ස්ථානයක්. නූතන වෛද්‍ය විද්‍යාව කෙතරම් දියුණු වුවත් පිළිකා ඇතිවන්නේ කෙසේ දයන්න හෝ පිළිකා සඳහා නිශ්චිත ප්‍රතිකාර ක්‍රමයක් හෝ තවමත් සාර්ථකව ඉදිරිපත් කිරීමට නොහැකිව පවතිනවා. ලොව පුරා සිදුවන මරණයන්ගෙන් 15%ක් පමණ සිදුවන්නේ පිළිකාවන් හේතුවෙන්. පාරචම්බුල කිරණ හා වෙනත් විකිරණයන්ට නිරාවරණය වීම ඇස්බෙස්ටෝස්, ආසනික්, දුම්වැටි වැනි පිළිකා කාරක ද්‍රව්‍යයන් හා පරපෝෂිත ජීවි සෛල පිළිකාවන් සඳහා මූලික හේතු සාධක ලෙස දක්වා තිබෙනවා. අධික ලෙස හා දීර්ඝ කාලීනව විකිරණයන්ට නිරාවරණය වීම පිළිකා සඳහා අතවැනීමක්. මේ යටතේ ජංගම දුරකථන භාවිතයේද කලක් තිස්සේම විද්‍යාඥයන්ගේ විවාදයට මඳුන් වී තිබුණා. කෙසේ වෙතත් අධ්‍යයනයන්ට අනුවහෙළි වී තිබුණේ ජංගම දුරකථන භාවිතයෙන් මොළයේ පිළිකා ඇතිවීමේ අවදානමක් ඇති නමුත් ඒ නොගිනිය හැකි තරම් කුඩා ප්‍රතිශතයක් පමණක් බවයි. දුරකථන නිෂ්පාදක සමාගම් විසින් මේ කරුණද වසන් කර තබන්නට කටයුතු කර තිබුණු හේයින් සාමාන්‍ය ජනතාවට මෙහි ඇති අනතුර පිළිබඳ නිසි වැටහීමක් තිබුණේ නැහැ. කෙසේ වෙතත් ලෝක සෞඛ්‍ය සංවිධානය පසුගියදා නිල වශයෙන් පිළිගන්නා ලද්දේ ජංගම දුරකථන භාවිතයෙන් ඍජු පිළිකාකාරක සාධකයක් බවයි. මේ නිසා ජංගම දුරකථන භාවිතය සීමා කළ යුතු බවට ඔවුන් අනතුරු අඟවා තිබේ. ලොව පුරා සිටින පිළිකා පිළිබඳ විශේෂඥයින් 30 දෙනෙකුගෙන් පමණ සහභාගීත්වයෙන් ලෝක සෞඛ්‍ය සංවිධානයට අනුබද්ධිත පිළිකා පිළිබඳ වූ අන්තර්ජාතික පර්යේෂණ ආයතනය මගින් ප්‍රංශයේ ලියෝන් නගරයේ සංවිධානය කෙරුණු රැස්වීමකදී මේ කරුණු අනාවරණය කරන්නට යෙදුණා. ජංගම දුරකථනයන්ගෙන් නිකුත්වන විකිරණ අයනිකාරක නොවන විකිරණ ගණයට වැටෙනවා. තවදුරටත් පැහැදිලි කිරීමේදී මෙම විකිරණයන් එක්ස් කිරණ තරමට හානිකර නොවන නමුත් අඩු බලති ශුද්‍ර තරංග උදුනක් මෙන් ක්‍රියා කරනවා. මේ ශුද්‍ර තරංග නිසා ශුද්‍ර තරංග උදුනකදී මෙන්ම දුරකථනය නිසාත් අපේ කණ ආශ්‍රිත ප්‍රදේශයට බලපෑමක් ඇති කරන බව මෙයින් පෙන්වා දෙනවා. මෙම සමුළුවේදී අදහස් පළ කළ පිළිකා රෝග විශේෂඥයෙක් ප්‍රකාශ කර සිටියේ දිනකට විනාඩි 15ක් ජංගම දුරකථනය පාවිච්චි කළත් ඒ සැලකිය යුතු අන්දමින් මොළයේ පිළිකා තත්ත්වයක් සඳහා හේතුකාරක වන බවයි. මේ අනතුර සැබෑ ලෙසම වර්ධනය වීමට යම් කාලයක් ගතවන බවත් වර්තමාන දුරකථන පාරිභෝගික පිරිස අනුව බැලූ විට තවත් අවුරුදු 20ක පමණ කාලයකට පසු මොළයේ පිළිකාවන්ට ගොදුරු වූවන්ගේ සංඛ්‍යාව දැවැන්ත ලෙස ඉහළ යනු ඇති බවත් ඔවුන් මත පළ කර සිටිනවා. සාමාන්‍යයෙන් පුද්ගලයේ දිනකට විනාඩි 15කට වඩා තමන්ගේ ජංගම දුරකථනය භාවිතා කරනවා. මෙය අපට සුළු කාරණාවක් ලෙස පෙනෙන්නේ එයින් නැතිවන ප්‍රතිඵල දීර්ඝකාලීන නිසයි. මෙහි ඇති නියමානතුර ඉස්මතු වන්නේ අවුරුදු 20කට පමණ පසුවයි. මෙය හරියටම කාල බෝම්බයක් වගේ. මොළයේ පිළිකාවක් වර්ධනය වීම සඳහා දිනකට විනාඩි 15ක් ජංගම දුරකථනය භාවිතා කිරීමම ලොකුම හේතු සාධකයක්. ඕන් වැඩි දුරටත් පවසා සිටිනවා. මහජන සෞඛ්‍ය සංවිධානයේ විසින් මේ සඳහා යම් පියවරක් ගත යුතුව පවතින බවත් මේ අන්තරාය ගැන ජංගම දුරකථන පරිශීලකයන් දැනුවත් කිරීමට කටයුතු කළ යුතු බවත් මේ විශේෂඥ කණ්ඩායමේ අදහසයි. මෙම ප්‍රතිඵලයන්හි දැක්වෙන අගයන්ට වඩා නියමානතුරේ ස්වභාවය 10%ක් පමණ පරිමාවකින් වැඩිවීමට ඉඩ තිබෙනවා. අවුරුදු 7ක භාවිතයෙන් මොළයේ පිළිකාවන් සඳහා 72%ක පමණ අනතුරක් ඇතිවිය හැකියි. දුරකථන පරිශීලකයින් මේ පිළිබඳව බරපතල ලෙස සලකා බැලිය යුතුයයි හැරිස්බර්ග් රෝහලේ වෛද්‍යාචාර්ය බ්‍රිජ්සූඩ් පවසා සිටිනවා. මෙම අධ්‍යයනයෙහි නියම ප්‍රතිඵල විශ්ලේෂණය කිරීම සඳහා දීර්ඝ කාලයක් පර්යේෂණ සිදු කළ යුතු බව මෙහිදී ප්‍රකාශ කෙරුණා. මෙහිදී ජංගම දුරකථන සමාගම් පවසන්නේ පර්යේෂකයන් විසින් මෙම ප්‍රතිඵල ගැන නිශ්චිතව මතපල කර නැති බවත්
මීට ඉහතදී දැක් වූ අධ්‍යයනයන්ගෙන්ද මෙවැනි ආකාරයේ අනතුරක් පෙන්වා දී නැති නිසා මේ ප්‍රතිඵල පිළිගත නොහැකි බවයි. මේ පිළිබඳව විද්වතුන්ගේ මතය නම් ජංගම දුරකථන සමාගම් කුමක් පැවසුවත් ජංගම දුරකථන භාවිතා කිරීම තමා විසින්ම පිළිකාවන්ට කතා කිරීමක් බවයි. ඔවුන් වැඩිදුරටත් පවසන්නේ දුරකථන තරංග හා විකිරණයන් කෙතරම් කුඩා වුවත් එහි දීර්ඝකාලීන බලපෑම ඉතා දැඩි බවයි. ජංගම දුරකථනය වැනි එදිනෙදා බහුල භාවිතා කරන උපකරණයකදී මෙම තත්ත්වය වඩාත් බරපතල වන බව ඔවුන් පෙන්වා දෙනවා. මේ සඳහා ගත හැකි සරලම පියවර නම් හැකිතාක් පමණ දුරකථනයේ කන අසල තබා ගැනීම සීමා කිරීමයි. මේ සඳහා කන් යොමු, එහෙම නැත්නම් hands free භාවිතා කරන ලෙසට උපදෙස් දී තිබෙනවා. හැකිතාක් දුරට ජංගම දුරකථනය සිරුරෙන් ඈත්ව තබාගත යුතුයි. මේ මගින් පිළිකා අවධානම සැලකිය යුතු ලෙස අවම කරගත හැකි බව මේ විද්වතුන් පෙන්වා දෙනවා. The World Health Organization now says there's a possibility, a potential risk. Radiation from cell phones could cause cancer. Turns out participants in the study who used a cell phone for 10 years or more had doubled the rate of brain glioma, a type of tumor. And keep in mind, cell phone use in the United States has only been popular for around 15 years. After several minutes that it really starts causing DNA problems, it even heats the brain. What microwave radiation does, in the most simplistic term, is very similar to what happens to your food. You put your food in a microwave oven. It's essentially cooking the brain. If you've ever put a cell phone to your ear, you should listen to what neurosurgeon Dr. Keith Black has to say. There's no way to say that cell phone use is safe. I think that the public has a right to know that there could be a potential risk. Environmental factors take decades to see their effect, not a few years. So if it may take decades to get a clearer answer, what can we say about cell phone safety now? All right, now tonight's top story. Your lifeline to the world is being linked to cancer. This is the story that we have been talking about all day. Should we really be concerned about using our cell phones? Stephanie, what do you have to say? Well, Cherie, Jack, we've all wondered if our cell phones are passing radiation through our bodies. And tonight, the doctors we talked to confirm there's enough evidence. This is well recognized now as a possible risk to cancer. So the most vulnerable age group are going to be children. And more kids are using these cell phones. Two showed us his computer model, which shows us how much radio frequency children can absorb. It's enough for two to realize. Consumers should be alerted and aware. In children, their skull is thinner, their scalp is thinner, so the microwave radiation can penetrate deeper into the brain of children and young adults. And their cells are dividing at a much faster rate, so the impact of the microwave radiation can be much larger. And here's something else that might surprise you. The cell manufacturers themselves actually advise against putting the cell phone right next to your head, or really anywhere in your body. Dr. Keith Black has been talking about this longer than many, but the voices joining him are becoming louder and more prominent. The city of San Francisco pushed for radiation warning labels on cell phones. The head of a prominent cancer research institute sent a memo to all employees urging them to limit cell phone use because of possible risk of cancer. And the European Environmental Agency has pushed for more studies, saying cell phones could be as big a public health risk as smoking, asbestos, and leaded gasoline. More than two-thirds of Americans have cell phones, but just one minute question. Does heavy cell phone use hurt human health? Lindsay Davis reports on a major new study, which for the first time shows cell phones do seem to have some mysterious effect on the brain. Some are calling the study a landmark event in our understanding of how cell phones affect the human body. 47 participants had cell phones placed on their left and right ears. One cell phone was activated but muted, the other was turned off. After 50 minutes, the researchers took PET scans of the subjects. Look at what they found. The image on the left shows what happened when the cell phone was turned on. The most active areas are in red. Notice the upper right part of the brain. That's the area closest to the antenna. Compare that with this image on the right of the same subject when they had their cell phones turned off. A committee
composed of scientists from 14 different countries working for the World Health Organization, concluded that exposure to cell phone radiation is a possible carcinogen, because what the cell phones do is emit a radio frequency magnetic field which interacts with your own biological signaling system to cause this increase. And this expert World Health Scientific Committee found that there was a 40% increased risk of cancer. It's interesting because you look at all the studies out there, and most people will say, look, I mean, they're fine. A lot of scientists will say that. But, you know, I've read all these studies, Larry. I mean, I've spent the last year sort of really reading this, and there's 16 really good studies out there, a few since 2000. Most of them, if you really dissect it down, they really only follow the patients along for just a few years. And, you know, people use their cell phones for years and years, and kids start using them. They're going to use them their whole lifetime. Also, some of the studies say regular cell phone use is using it one time a week for 6 months. I mean, who uses a cell phone that little nowadays? So my point is this, that, you know, if you read the studies alone, they'll say they're safe. But if you start to say, well, look, wait a second, how about if it's 10 years? How about if it's 20, 30, 40 years? We don't know yet. We don't know. And if you use your phone all the time, like I, you know, people in the news business, they have a cell phone to the ear all the time. Is that really safe? මෙවැනි වීඩියෝ තවත් නරඹන්න අපව subscribe කරන්න. ඒ වගේම යාළුවන්ටත් බලන්න share කරන්න. Like කරන්න, comment කරන්නත් අමතක කරන්න එපා. ඔබට සුබ දවසක්.